Ég heiti Sigurður, ég horf á íslensku tófaruna. Íslenska tófaran, tófara.is, við erum komin til hans Sigurður Svinga, Siggi Jippi Racing. Sæll og blessaður. Hæ. Flottur bólur. Þakka þér fyrir. Viltu segja hvað stendur á honum? Hæ. Já, lúsarpúl. Heyrið þetta? Æ, greiði kallið mín. Já. Gaman að sjá þig. Sem leiðis. Hefðu, nú kettir þú vissi gett á hellu það ekki núna síðan. Jú. Hvernig lagðist keppin í þig? Bara vel. Þú ert með nýja skiptingu, nýja mótor. Jú. Og sýndir alveg virkilega flott að takta. Já, þetta bara gekk nú vel, sko. Já. Þannig að það er ekki bílstjórnum sem var vandamálið. Nei. Þetta var dulbúið hrós. Nú er hann orðið vandamálið. Ef ekki horfa hérna aðeins í kameruna? Jú. Já. Hvað segirðu? Þetta bara gekk fínt. Já. Hvað endaði þér? 70. Nó, það heldur gott. Hvað, 20 bílum? Nei, 14. 14 í sigurum, já. Þetta. Við taldið heildina bara, sko. Já. Já, 30 bílum. Ég er einnig að hefja þig upp og þú eyðileggur þig að harfa. Já. Hvað er maður að reyna að hrósa mönnum þér? Ég hef aldrei getið tekið hrósa á Liverpool mönnum. Nei, ok. Það er bara þannig. Það skal ég bara hætta því. Já. En hérna, kom eitthvað fyrir hjá þig? Nei, bara, ég skipti ekki fór hana í mýrinni. Við þurfum að þetta var klæðing í skiptinga, ekki? Já. Sprengjuhælt hús og Aspen Walls og... Mm-hmm. Hvað, hverju glottirðu? Ég hafa meiri í henni heldur en við áttum vona. Ha? Hvað meirðu? Það var ljós í henni sem við áttu ekki að vera. Ljós lífsins? Já. Já, sem varð aftur á móti ljós, dauðans. Fór skiptingi hjá þér, í alvörinni? Já, eða hún fór ekkert alveg. Hún var bara dálítið kýtur út af ljósinu. Það var vasaljós inn í henni. Sem bráðnaði og fór í stíflaði síðurnar og okkur. Þú ert ekki grínast þetta nú? Nei. Hver átti vasaljósi? Hver átti vasaljósi? Hver var með það? Já, hver var með það? Ok, við þurfum ekkert að fara út í það. Nei, það var allavega við hérna. Við getum afskrifað þig. Það sem þú segist ekki grunnætt. Já, en ég hef stundum þurft að halda á vasaljósi. Já, þú meinar. Það gæti að það verið þín sög. Já, aldrei vita, já. Aldrei vita. Það hefur ekki alveg náðst út hver á það átti það nokkulega. Ég veit að Sævar átti ljósið. Já, ok, hann kannski var ekki með það. Nei. En það er ónýtt, það er ljósið. Ónýtt. Ekki bara batterín? Nei, það er alveg bráðnað. Ah, ok. Og er búið að laga sér þig Já, við vorum bara að fá hann í gær. Bara hendi ný og... Já, við erum klárið fyrir Hafnarfjörð sem verður í... 7. ágúst. Það er búið að senka því. Það er önnur keppnin á í ár, eða ekki? Átt að vera það, já. Já, það verður semst í lok árs. Já. Þannig sé. Já. Þannig að... En hvernig fannst þér nú svona... Hellukeppnin er ekki eins og aðra keppnir, segja menn. Það er vatnið þar, það er mýrin. Já. Er þetta eitthvað öðru sem önnurlega eða? Ég er náttúrulega bara keppni nr. 5 hjá mér, sko. Já, frá þú byrjaði, já. Mér fannst mjög gaman þar, já. Ekkit sögst ekki það eða neitt við öllum. Nei, mér. Nóg afl? Já. Eða viltu meira? Nei, ekki strax. Nei, það er ekkit vandamál. Já, okay. Þetta bara, já. Þannig það var ekki afleysi í mýrinni sem að olli því þú stoppaðir þetta skiptingin? Nei, það var skiptingin, já. Það var illa upplýst. Já, má segja það. Já. Það var sko, já. Ég var rosa glaður sko eftir keppnin á laugardaginnum en svo var ég haugfúll á sunnudaginnum þegar ég fór að horfa á þetta. Þá fannst mér vera svona mikið að aula mistökum hjá mér. Eins og hvað? Já, ég bara eins og í þriðju braut sko. Þá kafnar hann þannig að ég er komin upp á kantinn. Já. Hefði ég nú bara hamrað á bremsinu og haldið mér hann upp og þá hefði ég haldið áfram. Já, ok. Þú ert að læra ennþá það ekki? Jú, ég maður alltaf að læra örugglega. Örugglega? Já, er það ekki? Já. En ég sé út ekki búin að þrýfa. Nei, það er búin að taka helvíti langan tíma andlegan undirbúning að koma sér á staði það. Við erum nokkur að sjá aðeins í mynd. Þetta er mýrina. Já.
En hvernig varst þú sjálfur? Ég að spáði að kaupa bara nýjan. Ok. Þetta ok. Það einfaldlega. Hvernig, það var ógeðslegt þetta í mýrina. En gaman? Já, mjög gaman. En rosalega fáar mínútur gaman. Já. Með þið óhemjum magna af leiðilegum mínútum eftir. Ok. Er það út af skemmtunum? Já, nei, já, og bara þú veist, þetta ógeðslega skítið og þú fara út úr þessu og fara inn í þetta aftur og þú veist, hreyfa þetta til og koma þessu hérna inn og þrýfa þetta fimm sinnum og... Heyrið þið hvað hann á bátt, greiði kallinn. Ef þetta gerði ég sjálfur, þegar þetta fyrir þannig. Það... Við þú nú okkur horfir ekki framan í fólki og segir þetta? Bara það er svo erfitt. Það ekki minn, takk fyrir að spjalla þessu við okkur. Já, gaman. Vöntum til að sjá því næstu keppni sem verður vantala á Egilstöðum. Já. Ef við að Guð lofar. Já, svo verðum við bara saman eftir það, restinn af sumrinu. Já, já, það er líður vatn á dagur, öðru sem vik á milli keppna. Það seti ekki bara í toppfarbílum á milli. Já, þú meinar. Það tekur ekki fara úr honum.